Nyob zoo kuv cov me phooj ywg, hnub no kuv zoo siab los ntsib nej sawv daws. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov me phooj ywg nyob rau Facebook thiab YouTube nej ntsib kev noj qab nyob zoo yom. Hnub no kuv los tham ib qho rau nej, yog hais tias muaj qhov zoo los koj khaws cia coj mus kho koj tus kheej, coj mus ua koj lub neej. Yog muaj qhov tsis zoo koj tsis nyiam tsis ntxim koj siab lawm los muab tso pov tseg. Hnub no kuv los tham txog hais tias ib tug neeg ua tsis haum koj siab, es koj chim chim nws pab tau koj dab tsi? Koj muaj ib tug hlub es nws ho tsis muaj txoj kev ncaj ncees rau koj, es koj chim chim es koj cia li ua mob kiag, puas zoo dab tsi rau koj? Los yog koj ho mus tau tus neeg uas nws nyiam koj, koj tsis nyiam nws, los yog koj ho nyiam nws, nws tsis nyiam koj, es nej ua lub neej nyuaj npaum li cas? Yog na tus hluas nkauj hluas nraug no ib txwm nkauj nraug sib sib hlub na, mas los sib yuav na, thaum tau nyob ua ke lawm ho zoo li cas? Mus yuav tus uas koj pom es koj cia li, nws nyiam koj xwb koj tsis nyiam nws, nws hlub koj xwb koj tsis hlub nws, es nej ho los nyob ua ke no zoo li cas? Thov caw nej sawv daws los koom nrog kuv na. Hnub no kuv los tham ib txoj kev ua si kev lom zem, tab sis yog koj tsis txawj mloog ces koj tias luag caij luag nyoog tham ua si lom zem xwb. Tab sis koj txawj mloog ces kuv yog ib qho zoo pab tau koj. Es thov caw kuv cov phooj ywg hauv Facebook thiab YouTube nej los koom kuv na. Nws zoo li no, peb tham txog qhov hais tias yog koj tsis tswj koj tus kheej ces koj yuav muaj ntshav siab yog dab tsi? Koj yuav muaj kev chim yog dab tsi? Tsis yog tias txhua txhua zaus koj mus koom kwv tij phooj ywg neej tsa no, txhua txhua tus neeg no yuav hais lus zoo rau koj thiab txhua txhua lub sij hawm koj mus no koj yuav hnov, koj yuav muaj txoj kev kaj siab xwb, tsis yog li ntawd. Kom koj nco ntsoov hais tias txhua txhua zaus koj mus rau ib txoj kev twg, koj mus koom ib roob loj roob hauv twg, koj yuav mus ntsib koj tsev neeg, koj cuab kwv tij, koj cov phooj cov ywg muam thiab yawm yij, phauj thiab yawg laus, mas nws yuav muaj ntau ntau yam neeg tuaj cuam tshuam nyob rau hauv pluas noj pluas haus los rooj tshoob rooj kos ntawd. Mas koj mus mas koj tau, ua li Amelikas hais, koj yuav tau be ready. Lus Hmoob hais tias koj tau npaj koj tus kheej kom txhij txhij na. Koj tau npaj thiab tswj koj tus kheej kom nyob tus tus koj thiaj tsis muaj kev ntshav siab ntshav qab zib. Vim rau qhov hnub no koj mus koom koj tus phooj ywg rooj tshoob rooj kos los pluas mov noj, koj yuav mus ntsib tus neeg nyiam koj, tus neeg ntxub koj, tus neeg phem, koj ntsib tus neeg uas yog koj tus qub hluas nkauj los koj tus qub hluas nraug. Tej zaum koj tus hluas nkauj ne yuav tau tus txiv zoo tshaj koj, txawj ntse tshaj koj, ua neej zoo tshaj koj lawm, los yog tej zaum koj yuav mus ntsib koj tus qub hluas nkauj ntawd nws ho tsis zoo npaum koj tus poj niam, los yog nws ho zoo nkauj tshaj koj tus poj niam, los nws ho hloov lawm, ua cas thaum koj tham nws tsis zoo luaj twg, ua cas thaum koj ntsib no ntev ntev lawm xyoo koj nrog ntsib nws zoo nkauj tshaj qub lawm. Nws nrog tus txwj nkawm zoo nraug dua koj los yog nws nrog nws tus txiv no nws txawj ntse dua koj los zoo nraug dua koj los txawj hais lus tshaj koj thiab nkawd lub neej mus deb tshaj koj lawm, thiab nkawd muaj nyiaj tshaj koj lawm. Es koj tau tswj koj tus kheej thaum koj mus ntsib tej yam zoo li no nyob rau pluas noj pluas haus los yog lub tsiab peb caug los ib lub tshav pob los yog ib qhov chaw ua si los lom zem neeg coob coob na, ces koj tau be ready li Amelikas hais. Lus Hmoob koj tias koj tau tswj koj tus kheej, koj npaj tswj koj tus kheej ua ntej koj yuav mus rau ib qhov chaw zoo li ntawd. Vim rau qhov koj yuav mus ntsib tus neeg zoo los yog koj yuav mus raug kev phom sij, koj mus raug kev phom sij, yuav muaj kev nyuaj siab, yuav muaj kev sib ntaus sib tua, los yog tej zaum koj twb xav tias hnub no kuv tus hluas nkauj thiab kuv tus poj niam wb mus ua si qhov no mas wb twb yog npaj tom tsev no mus tias wb yuav mus nrhiav kev lom zem. Tab sis mus txog tod neb ho mus raug lawv ntaus os, lawv khuj neb os, neb ho mus raug neeg hais lus txob thuam neb os, hais lus phem rau neb os. Zoo no na, mas koj tau ceev faj koj tus kheej, koj twb npaj koj tus kheej ua ntej koj yuav tawm hauv koj lub tsev mus rau sab nraud lawm, koj thiaj tsis muaj qhov ntshav siab ntshav qab zib, koj thiaj tsis raug teeb meem. Vim li cas kuv hais li ntawd? Muaj ntau zaus no peb yuav mus koom ib roob noj roob haus, ib txoj kev lom zem los ib qhov chaw ua si qhov twg na, peb tsis npaj peb tus kheej li, peb hnav tsuag tsuag tau ris tsho ces peb cia li mus xwb. Ces thaum kawg peb mus ntsib tej txoj kev phem, kev phom sij li, kev phom sij zoo li no ces peb twb npaj tsis tau peb tus kheej li. Ces qhov thib ib, peb twb tsis muaj safety. Lus Amelikas tias peb tsis muaj safety yog dab tsi? Lus Hmoob hais tias peb tsis muaj qhov kev uas tswj fwm peb, peb tsis muaj qhov kev uas yuav khiav dim txoj kev uas yuav raug teeb meem. Mas yog li no, qhov koj yuav tswj tau koj tus kheej mas nco ntsoov na, Koj tawm rooj plaws koj tau hnav ris tsho du lug tu koj tus kheej, tsis yog poj niam txiv neej os. Koj cov qub hluas nraug tuag tsis tau tas, koj cov qub hluas nkauj tuag tsis tau tas, koj tseem tshuav koj cov qub kev roj tuag tsis tau tas, tseem tshuav tus puav los tseem tshuav ib co tseem tsis tau tuag tas na. Ces koj npaj koj tus kheej kom ready, es koj tawm rooj plaws los kom koj tus me zoo du dais, koj hais lus luag ntxhi. Tej zaum koj twb mus ntsib koj tus qub hluas nkauj, koj tus qub hluas nraug, koj twb tsis ceev faj tias koj yuav mus ntsib rau qhov chaw ntawd. Koj twb tsis ceev faj tias lawv tsev neeg koj yuav mus koom ntawd lawv caw ncaj koj tus hluas nkauj. Tej zaum nws tus txiv nws yuav ntawd na, txheeb tsev neeg ntawd, ces lawv yuav caw tus ntawd tuaj koom rooj mov, tsis txheeb koj tus hluas nkauj tab sis txheeb nws tus txiv. Tsis txheeb tus txiv tau txheeb koj tus qub hluas nkauj. Ces lawv caw cov no tuaj ces koj tsis npaj koj tus kheej kom ready ces koj mus txog koj yuav mus ntsib, ces koj hnav ua dog ua dig, hnyiab twb tsis txhuam, qhaub piab tsis pleev, koj twb tsis tham plhus ces koj mus txog koj mus ntsib koj tus qub hluas nraug los koj tus qub hluas nkauj, ces koj tus niag qe qe neeg hwj txwv mas ntev li ntev, kuv niag tsis txhuam ua pas tswv lwj xwb, ua pas tswv phem xwb. Los yog koj nyuam qhuav noj mov tas koj twb tsis kuaj koj lub qhov ncauj li, tseem khub tej zaub ntsuab khub ub khub no ntsuab pes vog koj cov kaus hniav, koj mus nrog lawv tham koj mus luag, koj kaus hniav tseem los pob kws tseem los zaub ntsuab tseem los ub los no los ntshis nqaij, los koj tej qhov ncauj qhov ntswg no tseem muaj dab tsi khuam nyob tsis daig rau ntawd. Ces koj tsis be ready los yog koj tsis npaj koj tus kheej ces thaum koj mus ntsib tej qhov zoo li no na, koj yuav txaj muag rau koj tus kheej hais tias cas hnub no kuv tsis tu kuv tus kheej kom zoo es kuv mus es kuv ho yuav mus ntsib kuv tus qub hluas nkauj los kuv tus qub hluas nraug, es lawv tuaj lawv hnav du dais, lawv tuaj lawv tham plhus, lawv tuaj lawv ntxim hlub ntxim nyiam es kuv es hnav ib daim dub ntxuag daim daj, daim daj ntxuag daim ntsuab, es hnav ris tsho, tsis muaj lab npiaj tsis muaj detail dab tsi li, es tsis yog tias raws li, kuv tsis yog hnav khaub ncaws thiab kuv tsis yog coj raws li kev vam meej lub society tshiab no, kuv coj li puag thaum 1850. Es koj muaj ib tug qub hluas nkauj no nyob rau teb chaws Los Tsuas na, es ncaim tuaj lawm koj tsis sib tau, ncaim tau 50 xyoo 60 xyoo no, tom qab no nws mam li tuaj txog rau teb chaws Amelikas no, nws xav tias ntshe koj ncaim tuaj lawm ces ntshe koj tseem zoo li qub thiab koj tseem ntxim nyiam ntxim hlub thiab, koj tseem zoo li tus hluas nkauj thaud los koj tseem zoo li tus tub hluas thaud. Nws ntsib koj cas koj qe neeg tshaj plaws, koj tseem qe neeg tshaj nws txiv nws yawg lawm thiab, koj tseem qe neeg tshaj nws pog lawm thiab, koj tseem qe neeg tshaj lawv tus poj ruam nyob tom tsev no nyiaj xiam lawm thiab. Es koj tsis yog tus thaum ub uas nws kuj khuv xim koj, es kuv tsis yog tus thaum ub nws nyob nco. Txhua yam peb ua ntej peb npaj peb tus kheej ua ntej peb tawm rooj. Koj mus hnav khaub ncaws es koj mus tsom iav es koj twb rov qab nyiam koj lawm, ces koj tawm rooj sab nraud, koj cov qub phooj pub ywg thiab koj tsev neeg koj mus koom no lawv thiaj xav txais tos koj thiab lawv ntsia koj, koj thiaj zoo ib tug neeg tseem ceeb ib tug neeg zoo. Tsis tas li ntawd koj mus ntsib koj tej qub phooj ywg tej qub hluas nkauj qub hluas nraug los kom lawv ntsia koj lawv thiaj tseem saib koj ua cas koj tseem zoo du dais, koj laus los koj los muaj xim muaj xoo koj tseem tu koj thiab lawv thiaj muaj lub khuv xim koj nco koj, lawv thiaj muaj lub xav txog koj. Koj hnav ris tsho zoo zoo tab sis hauv koj raug khau khiab xwb. Koj rau txhais khau zoo zoo tab sis koj lub duav rov saud koj lam tau lam hnav khaub ncaws xwb. Los mov los ub los no, los tej nyuag xim ub no ntawm koj tej tsho tej, los koj tshab plhu no tseem los cov qab uas khub lauj kaub dub dub, los koj tej qhov ntswg no tseem khub ub khub no. Koj twb tsis saib koj tus kheej, koj tsis los mus koom luag roob noj rau haus mus txog xwb luag tej hnav du dais koj niag qias neeg ntsuav luag tsis xav hu koj mus tsev, luag tsis xav txais tos koj, luag caw yuam kev tus neeg uas tuaj yuav tuaj ua rau luag roob noj roob haus ntawd txaj muag, thiab yuav tuaj mus koom luag luag du dais, koj ces yog tus niag qias neeg tshaj lawv cov nyob ntawd. Plaub hau tsis txiav, tsis tu koj tus kheej li. Mas kuv hais nej na, cov lus no koj yuav tawm rooj koj yuav tsum npaj koj tus kheej kom tiag tiag koj mam mus na. Koj twb paub tias hnub no koj yuav mus ntsib roob noj roob haus ntawd yog dab tsi os. Lawv caw koj yog dab tsi na, npaj koj tus kheej kom tiag tiag. Qhov no yog ib qho kev uas koj mus txog tod lawv thiaj xav nrog koj tham thiab cov neeg tod ntsia koj zoo nkauj zoo nraug du dais lawv thiaj xav los tuav koj tes, lawv thiaj xav caw koj mus zaum lawv lub rooj. Thaum koj los txog hauv koj lub tsev lawm koj txawm hnav zoo li cas koj nyob zoo li cas tsis muaj neeg pom neeg paub, it's okay. Tab sis thaum koj tawm rooj lawm koj yuav tsum npaj koj tus kheej kom tiav tiav. Lo lus Meskas tias you need to be ready. Mas qhov no yog ib qho kev tham txog tias koj tawm rooj koj yuav ua li cas rau koj tus kheej. Tsam no peb los tham txog qhov tias koj yuav mus ua li cas koj thiaj tsis muaj ntshav siab ntshav qab zib. Ntshav siab ntshav qab zib yog los qhov twg los? Ntshav siab ntshav qab zib yog los ntawm qhov koj plam ib tug neeg koj hlub hlub los yog koj plam ib yam dab tsi tseem ceeb ntawm koj lub neej los yog yam koj ntshaw lawm es koj chim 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 los tau 20 30 xyoo no los tau 40 50 xyoo los tau 100 xyoo no, yav laus mus koj chim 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 qhov ntawd nyob nrog koj, koj tu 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 siab los koj chim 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 los koj ntshaw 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 los koj khuv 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 xim, ces ua thiaj ua ces koj pheej xav pheej xav pheej xav qhov ntawd ces thiaj ua rau koj ntshav siab ntshav qab zib, koj thiaj muaj ntshav, ntshav thiaj muaj roj thiaj muaj ntshav nyeem. Hnub no peb tham txog qhov no. Ok, qhov pas tas kuv tham ua ntej mas tias koj yuav tawm rooj mus ua qhua mas koj npaj koj tus kheej zoo li cas os, tab sis no peb tham txog qhov tias koj yuav ua cas koj thiaj tsis muaj ntshav siab ntshav qab zib. Koj npaj koj tus kheej kom tiav tiav, koj tus txwj nkawm ntawm koj ib sab yuav ua siab phem rau koj, yuav ntxeev siab hnub twg, yuav me yuav dub, yuav tham me tham dub, yuav caum lwm tus, los kom koj txhob muaj ntshav siab ntshav qab zib, koj txhob tuag, es koj txhob yog tus nyob laub. Cia nws yog tus nyob laub. Vim li cas kuv hais li no? Koj try to filter koj tus kheej kom ntau li ntau tau. Koj muab koj txoj kev phem kev nyuaj siab no lim tas zaj tas zog li. Koj muab lub no vas los lub tsoj mus lim cov khib nyiab ua hav dej. Koj yawm tau ib lwm los no tau ntses tau me kab, tus twg noj tau ces koj khaws rau pob tawb, tus twg koj noj tsis tau ces koj muab nchos rov qab rau hav dej. Koj yuav tsum tau lim koj tus kheej, koj tsum tau filter koj lub cev, filter koj lub siab lub ntsws, filter koj lub hlwb, lim koj tus kheej kom lim cov khib nyiab no tawm, tshau pes tsawg lwm los tshau tawm. Es tus neeg ntawm koj ib sab no hnub twg nws ntxeev siab nws tsis hlub koj, thaum zoo zoo ces nej sib hlub, tag kaj ntug tag kis mus nws ntxeev siab tsis hlub koj lawm los koj thiaj tsis muaj qhov ntawd nyob nraim nrog koj es koj muaj kev chim kev npau taws kev tu siab, ua thiab ua mus ua los ces ntau thiab ntau tuaj ces koj muaj ntshav siab ntshav qab zib, ntshav muaj roj, ntshav nyeem tuaj, koj raum tuag tuaj. Mas txhua yam hauv lub ntiaj teb no tus neeg uas nws lim tau txhua yam tawm ntawm nws tus kheej mus, hais tias luag tsis hlub yus lawm los yus tig hlub yus, luag tsis khuv xim yus lawm los yus tig los khuv xim yus, luag saib yus tsis muaj nqis lawm los yus tig saib yus muaj nqis. Es yus muab tej yam phem phem uas mob siab lwj siab lwj ntsws ntawd es khib neeg ntawd es chim rau neeg ntawd npau taws ntawd lim tawm, es nrhiav qhov zoo zoo los nkag rau koj lub siab lub ntsws los nyob rau koj lub hlwb. Ces yog koj ua tau li no ces koj ntshav siab ntshav qab zib tsis muaj, koj raum tsis tuag, koj tsis tau nyob laub. Yog koj tsis txawj ua li no, koj tsis txawj lim koj tus kheej li no, koj tsis txawj filter koj tus kheej li no, ces koj muaj ntshav siab ntshav qab zib ces koj tes taw tuag, koj nyob laub, koj tuag raum tib si. Thaum koj twb mob lawm koj mam nrhiav tshuaj kho ces nyuaj lawm na. Koj yuav tsum kho koj ua ntej thaum koj tsis tau mob loj loj thiab koj tsis tau txog qhov kev phem ntawd es koj noj tshuaj tshuaj thiaj kho tau, es koj thiaj kho tau koj zoo, koj thiaj filter rau koj zoo. Koj twb paub tias hnub no koj lub tsheb tsis zoo lawm es puas qhov twg lawm es nrov tsis tshua zoo es koj twb coj mus rau lawv tsheb lawv kho, ces koj poob nyiaj tsis ntau. Koj cia thaum koj lub tsheb tuag kiag lawm koj mam coj mus nkag tom shop, ces koj poob nyiaj ntau. Yam koj lub tsheb puas qhov twg koj kho qhov twg ua ntej ces koj kho thiab kho ces koj lub tsheb rov qab khiav zoo. Mas ua neeg nyob no koj lub cev muaj roj muaj ntshav no mas koj tau filter koj tus kheej ib yam nkaus li qhov kuv tham no, mas koj thiaj noj qab nyob zoo na. Koj yuav tau filter koj tus kheej, filter yog dab tsi? Lus Hmoob hais tias koj muab tau muab koj lim na. Koj yog tus yuav los lim koj lub siab lub ntsws thiab los lim koj txoj kev nyuaj siab tawm sab nraud, es kom koj no txhob muaj kev nyuaj siab ntau ntau, es koj thiaj tsis muaj mob muaj nkeeg, koj thiaj tsis muaj qhov lag ntseg kiv taub hau diav taub hau raum tuag ntshav siab ntshav qab zib ntshav muaj roj. Yog koj tsis tig los mus lim koj, lim cov kev phem no tawm es khaws cov kev zoo nkag los rau koj ces koj muaj kev zoo ntau mus cas nyob rau koj lub hlwb thiab nyob koj lub siab lub ntsws ces koj kaj siab mus ntawd. Tiam sis txoj kev cov khib nyiab no ntau npaum li cas, cov kev phem no ntau npaum li cas los nkag rau koj lub hlwb ces, es koj tsis muab lim tawm ces yuav ua rau koj kiv taub hau lag ntseg, yuav ua rau koj tsis pom kev, yuav ua rau koj muaj ntshav siab ntshav qab zib, yuav ua rau koj raum tuag, yuav ua rau koj muaj mob plab, mob txhua yam. Ces thaum ua mus ua luaj ntau ntau yam los sib cuam tshuam no los tsoo koj lub cev thiab tsoo koj lub siab lub ntsws tsoo koj lub hlwb ces koj yuav nyob laub lawm, koj tes taw yuav caws lawm. Mas nej txawm yuav txawj npaum cas paub npaum cas los muaj ib co nej xav tsis txog qhov no li, nej lam laus dawb xwb. Noj mov laus haus dej laus noj nqaij laus xwb, nej xav tsis tau hais tias nej yuav tsum tau hlub nej tus kheej. Luag cov neeg no luag 50 60 xyoo luag tseem khov kho, luag tsis muaj raum tuag tsis muaj ntshav siab ntshav qab zib, mas yog luag lim luag tus kheej tas li. Luag muab txoj kev phem lim tawm lim tawm lim tawm ces luag muab txoj kev zoo txoj kev kaj siab qhov zoo coj los nkag rau luag lub hlwb coj los ua kev xav. Koj tsis txawj tsis ntse npaum lawv, koj tsis tau tus poj niam zoo nkauj npaum lawv tus, koj tsis tau tus txiv zoo nraug npaum lawv tus, koj tsis muaj vaj muaj tsev zoo npaum li lawv, koj tsis caij tsheb tshiab npaum li lawv, Koj muaj lub nyuag no coj koj mus tau kiab tau khw rov qab los, los koj tau txaus siab rau yam koj muaj. Kuv lub peev xwm tsuas los txog txij no xwb ces kuv tau txaus siab rau yam uas kuv nrhiav tau thiab yam kuv muaj thiab yam uas kuv pob nyiaj txaus yuav tau lub tsheb qub ces khiav tau ces kuv txaus siab rau yam kuv muaj ntawd xwb. Koj mus ntshaw ntshaw li lawv los koj twb tsis muaj nyiaj li lawv, koj tsis txawj tsis ntse li lawv, koj twb mus tsis tau deb npaum li lawv, ces koj txaus siab rau yam uas koj muaj. Es koj zoo siab rau tus txwj nkawm uas koj nrhiav tau thiab koj muaj ntawd es hlub. Koj yuav tau poj niam los koj mus pom lawv tus poj niam zoo nkauj tshaj koj tus hluas tshaj ces koj tsis xav hlub koj tus ces koj ntshaw ib tug li lawv tus ces qhov ntawd koj nrhiav ib txoj kev vwm thiab kev nyuaj siab kev mob los rau koj lawm os. Koj tau ib tug txiv zoo li ntawd koj tsis hlub, koj mus pom lawv tus hluas thiab lawv tus txiv zoo thiab hluas ces koj ntshaw, ces koj nrhiav ib txoj kev mob kev nyuaj siab, koj nrhiav tus kab mob los nkag rau koj lub hlwb los tua koj lawm os. Nco ntsoov na. Qhov peb pej yuam kev mas yog qhov no ntag lauj. Yus pheej mus pom luag tus zoo tshaj yus tus, yus pheej mus ntshaw yam luag muaj, yus tsis nco qab los mus hais tias, o, qhov kuv muaj ntawd kuv tsum fab peem tau li ntawd, kuv tsum mus txog txij ntawd, kuv tsum khwv tau li ntawd ces kuv txaus siab rau qhov kuv muaj. Tab sis peb pheej no, thaum luag kawm peb tsis kawm, luag khwv peb tsis khwv, ces peb pheej mus hauv loj hauv laib, peb pheej mus ua dog ua dig ces yav thaum peb laus txaus peb, peb tsis ua si, peb tsis tham hluas nkauj, peb tsis tham hluas nraug lawm, peb los npaj lub neej. Thaum ntawd kev kawm peb twb tsis kawm lawm, peb twb laus lawm, peb kawm los kawm tsis tau lawm. Thaum ntawd peb muaj me tub me nyuam puv tsev lawm. Thaum peb tseem kawm tau peb tsis kawm, thaum peb tseem ua tau peb tsis ua. Koj twb pom luag muaj tub doctor ntxhais lawyer lawm koj mam li mus xav hais tias, o, wb tau ua li no no kom wb cov me nyuam tsis txiaj, wb tau los npaj li no kom peb muaj txhua yam txhua tsav li no. Thaum koj tsis tau muaj dab tsi khuam tes khuam taw ces koj tsis kawm. Koj tsis tau muaj dab tsi los cuam tshuam koj, koj tsis tau mob hlwb, koj lub hlwb tseem zoo, koj tseem muaj dag muaj zog ua cas koj tsis khwv? Es thaum koj twb 50 60 xyoo lawm, koj mus pom luag lub neej zoo koj mam mus ntshaw, koj mam los cem koj tus txwj nkawm, koj mus pom luag lub neej zoo koj mam los cem koj tus txiv, koj mam los cem koj tus poj niam, hais tias vim kuv yuav koj ruam, kuv yuav tau niag txiv xuaj li no tsis muaj kev txawj ntse, kuv yuav poj niam xuaj li no, tam sim no kuv lub neej caum tsis cuag kuv cov phooj ywg, caum tsis cuag kuv tsev neeg. Koj txhob mus liam rau lwm tus, koj txhob mus liam rau koj tus txwj nkawm, koj txhob mus chim rau lwm tus. Tiag tiag koj, thaum koj muaj caij nyoog cas koj tsis kawm? Koj mus nrhiav txoj kev plhom moj mus ua si nrog phooj ywg lawm, tsheej hnub tsheej hmo tsis los kawm txawj kawm ntse, tsis los ua koj cov homework, tsis los npaj koj lub neej. Thaum koj tseem hluas cas koj tsis npaj koj kev kawm, koj tsis npaj khwv nyiaj es koj mus tham hluas nkauj, koj mus luab sab, koj mus rau Nplog teb, koj mus rau ub rau no, koj mus luab sab rau ub rau no, mus hauv loj hauv laib, mus laib nyob tej qab choj, mus nrog hluas nkauj laib haus yeeb haus xam, mus nrog cov tub hluas laib haus yeeb haus xam, haus roj, haus tej yam phem tsis zoo. Es hnub no koj twb 40 tawm xyoo 50 xyoo no ces koj mam los pom koj cov phooj ywg thaum nej kawm ntawv ua ke na, lawv lub neej zoo no ces koj los cem koj tus txwj nkawm, koj los muab koj tus txwj nkawm rhuav tias kuv niam kuv txoj hmoo tsis zoo, kuv yuav tau niag poj niam ruam li koj thiaj pab tsis tau kuv, kuv yuav tau niag txiv xuaj li koj kuv lub neej thiaj tsis cuag luag. Qhov ntawd tim koj, tsis yog tim leej twg. Koj tsis muaj noj muaj haus, koj tsis muaj vaj muaj tsev, koj tsis muaj tsheb tshiab caij, koj tsis muaj zaub qab noj, koj tsis muaj zoo khaub ncaws hnav, luag mus vacation koj mus tsis tau, luag mus qhov twg koj mus tsis tau, koj txhob chim rau koj cov neej cov tsav, koj niam tais yawm txiv, koj txhob chim rau koj tij na, koj chim rau koj. Koj txhob chim rau koj viv koj ncaus, koj chim rau koj. Vim thaum koj ua tau koj tsis ua, thaum lub sij hawm koj yuav ua tau ntawd twb dhau lawm, koj mam los mus xav hais tias koj mam los ua, koj yuav ua cas ua tau? Me tub me nyuam puv vaj puv tsev lawm, lawv tab tom need koj help lawm, es koj ho yuav mus kawm doctor koj kawm tsis tau, koj lub hlwb twb puas ib nrab lawm. Koj yuav mus kawm lawyer koj mus kawm tsis tau, koj lub hlwb twb no muaj yeeb muaj tshuaj nyob hauv lawm. Thaum koj tseem ua tau cas koj tsis xyaum ua neeg zoo? Thaum koj tseem ua tau cas koj tsis mus khwv nyiaj? Thaum koj lub zog tseem nyob cas koj tsis mus ua qhov zoo? Mas qhov no na, koj yuav tau lim tawm yam phem tawm, es khaws muab qhov zoo rub los rau hauv xwb, koj thiaj tsis muaj ntshav siab ntshav qab zib, koj raum thiaj tsis tuag, koj thiaj tsis nyob laub na. Thaum koj 18 xyoo ntawd, es koj tas high school na, es koj yuav mus kawm ntawv grade 7 li 4 xyoo 8 xyoo ntxiv na, lub sij hawm ntawd yog koj yuav npaj kom koj muaj nyiaj muaj txiaj thiab koj lub neej zoo ces koj npaj xwb. Yog koj npaj tsis tau rau ntu ntawd, thaum koj 18 xyoo ntawd txog 30 xyoo ntawd, 40 xyoo ntawd rov qab los ntu nruab nrab ntawd, es koj twb dhau mus 50 60 xyoo lawm, koj mam los mus npaj pom luag muaj tub txawj ntse ntxhais txawj ntse, luag muaj tub doctor ntxhais lawyer, koj mam los cem koj cov me nyuam, koj cov me nyuam twb liam tas, koj mam los cem koj tus txwj nkawm. Neb twb tas tes tas taw lawm, neb lub zog twb tsis muaj, neb kev khwv neb twb mus tsis tau lawm. es neb los sib ceg tau dab tsi? Neb sib ceg ntau ces neb muab cov kab mob no los tom neb, ces los ua rau neb muaj mob siab mob ntsws, dias taub hau, ua rau neb muaj ntshav siab ntshav qab zib ces rau tug xwb. Koj tham tau tus hluas nraug zoo koj tsis tau plam mus rau tod lawv tau lawm. Koj tham tau tus hluas nkauj zoo koj nyiam tas siab tas ntsws tas koj tsis tau lwm tus tau lawm. Koj txhob chim, rau siab koj lub neej hlub tus uas koj tau thiab nyob ntawm koj ib sab. Qhov ntawd yog qhov uas nco ntsoov tias peb ua neeg nyob ne peb xaiv tsis tau txoj hmoo na. Coob coob tus phooj ywg hais rau kuv tias kuv xav kom kuv yug los na, kuv yeej muaj nyiaj muaj kub teeb pawg lug ncig kuv, kuv xav kom kuv yug los ces kuv ib nyuag mus kawm xwb ces kuv yuav dov tawm los yawm ces kuv lub neej mas zoo li zoo, kuv yuav tsev mas plaub tsib puas txhiab rau million nyob na. Coob tus phooj ywg lawv xav li no tab sis lawv ua tsis tau. Nco ntsoov, kuv txiv ib txwm hais rau kuv hais tias koj hloov tsis tau koj txoj hmoo. Koj tiam koj daim ntawv los li cas koj txoj hmoo los txij ntawd xwb ces koj muab koj txoj hmoo hloov mus kom zoo li lawv txoj koj hloov tsis tau. Koj muab koj lub neej hloov mus kom zoo li lawv lub hloov tsis tau. Koj muab koj tus poj niam hloov mus kom zoo li lawv tus tod hloov tsis tau. Koj muab koj tus txiv hloov mus kom zoo li tus tod los ua koj tus txiv ua tsis tau. Ces kev txwj nkawm no yog txoj hmoo na. Koj yuav tau tus poj niam zoo nkauj, tus txiv zoo nraug ntxim nyiam kawg. Ua ke mas neb sib phim sab plaws, cas ib ntus xwb koj tus poj niam los koj tus txiv tuag lawm, los ib ntus xwb neb sib nrauj lawm. Rau qhov koj txoj hmoo tsuas los txij ntawd xwb. Ces koj ho mus yuav tau ib tug phem tshaj koj tus qub poj niam, twb tsis zoo npaum koj tus txiv, los nws ho nrog koj nyob, tus ntawd neb ua neej ho tsis muaj mob, neb khwv tsis tau nyiaj npaum li tus thaum koj yuav mas, tab sis neb ua neej tsis muaj mob, neb ho hais lus sib haum xeeb, neb ho sib raug zoo, neb ho sib hlub, tab sis tsuas nws tsis zoo nraug li tus thaum koj tus qub txiv zoo nkauj npaum koj tus qub poj niam xwb. Tab sis tus no ho hlub koj dua, ces koj txoj hmoo zawm tus ntawd ces hlub tus ntawd. Peb ua neeg nyob no mas peb yeej pom lawv tus txiv thiab lawv poj niam mas zoo nkauj tshaj peb tus thiab tus txiv zoo nraug tshaj peb tus. Peb yeej pom lawv lub tsheb mas lawv tsav nrov rhev tawm plaws ntawm peb sab mas lawv lub tsheb yeej haib tshaj peb lub. Ub, koj txiv, kuv ntshaw lub tsheb zoo li tus poj niam Hmoob ntawd lub, koj niam, kuv ntshaw lub tsheb zoo li tus txiv neej Hmoob ntawd lub. Tab sis peb lub ntawm peb sab no mas peb tsis tu, peb tsis txhuam, peb tsis tha xim, peb tsis kho, ces peb mus pom lawv lub ces peb yeej ntshaw xwb. Ces peb saib peb lub ces peb tsis xav yuav, peb xav muab pov tseg, peb xav muab for sale. Puas yog li kuv hais? Koj twb tsis hlub koj tus poj niam, es koj mus ntshaw lwm yam sab nraud, koj xav mus npau suav txog lawv tus poj niam tod, koj mus npau suav txog lawv tus txiv tod, es kev niaj hnub los tawm tsam koj tus txwj nkawm, nws ua cas xav hlub koj, nws ua cas xav tu koj mas. Yog koj los hlub koj tus txwj nkawm thiab koj tus txiv thiab koj tus poj niam npaum li koj ntshaw lawv lwm leej lwm tus na, thiab koj pheej xav mus ntsib tus tod, koj pheej xav mus ua zoo rau tus sab nraud na. Yog koj mus ua zoo npaum li koj mus ua zoo rau cov sab nraud, tus poj nrauj poj ntsuam koj nyiam los tus yawg sab nraud lawv tus txiv tod na, koj mus hais lus zoo mus ntawd, koj mus txhawb mus ntawd na, es koj los ua rau koj tus txwj nkawm na, neb tsis muaj txiag nplua nuj los neb muaj lub neej kaj siab, neb yeej ua neej sib hlub, neb yeej kaj siab. Hnub hmo tsis ntev, lub xyoo tsis ntev. Tiam sis koj mus vwm rau lwm leej lwm tus lwm yam sab nraud es koj los tawm tsam koj tus txwj nkawm, ces neb los nyob ib xuab moos ces ntev npaum li ib hlis, ib hlis ces ntev npaum li ib xyoos lawm. Ces neb niam tawm plaws ces niam kaj siab nrig, txiv tawm plaws ces txiv kaj siab nrig. Neb los txog lub tsev ces neb los sib cav sib ceg ces ua neej tsaus ntuj nti. Es koj tsis txawj filter koj tus kheej ne, koj muab luag qhov coj los xav kom koj cas tsis yog koj li, koj muab luag tus txwj nkawm luag tus txiv coj los xav tias cas tus ntawd tsis yog koj li, cas qhov ntawd tsis yog koj qhov. Ces koj muab qhov npau taws ces koj ho los hais lus phem rau koj txwj nkawm. Qhov no yog koj tsis txawj filter koj tus kheej. Ces koj muab tej no coj xav ntau, koj ntshaw lawv sab nraud, koj ntshaw lawv li, koj ntshaw lawv yam, ces ua thiab ua tuaj ces koj ua tsis tau li lawv ua, koj tsis muaj li lawv ces koj lub hlwb yuav ua rau koj mob taub hau, yuav ua rau koj muaj ntshav siab ntshav qab zib, ntshav muaj roj, ces yuav ua rau koj xav ntau thiab ntau koj raum tuag. Xav ntau thiab ntau ces thaum koj tsav tsheb tab sis koj lub hlwb no tsis nyob ntawm lub tsheb, tsis nyob ntawm lub teeb liab ntawd, koj lub hlwb nyob lwm qhov ces teeb liab los koj hla li. Muaj paib los koj tsis nres li, koj tsis mus ces lawv los ces lawv nrau koj. Ces thaum sib nrau ces koj tseem tias ua cas tus ntawd tseem los nrau kuv. Tab sis tiag tiag koj yog tus tsis nres paib thiab koj yog tus hla teeb liab, ces koj yog tus txhaum. Ces koj pom tias koj tus tsis zoo, lawv tus zoo mas lawv tus lawv muaj txwj nkawm lawv tus txiv tau zoo mas koj ntshaw ntshaw ces koj tsis xav hlub koj tus txiv, koj mus ntshaw ntshaw lawv tus poj niam koj tsis xav hlub koj tus txwj nkawm, koj tus poj niam. Ces koj ua ua ces thaum kawg ces koj tsis muaj txwj muaj nkawm tsis muaj neej ua, tab sis tus koj ntshaw thiab qhov uas koj ntshaw ua npau suav toog tod, koj lam ntshav siab koj los pw koj los ntshaw koj tsis xav los hlub koj tus txwj nkawm, tus tod yog lawv tus txwj nkawm lawv tus poj niam os. Lawv tsis tau available rau koj os, lawv tsis yog koj tus txiv, lawv tsis yog koj tus poj niam os, koj tsuas lam mus ntshaw lawv, koj tsuas lam mus nyiag nyiam lawv xwb os. Koj twb tsis tau nrog lawv hais lus los yog koj tseem xav tias yuav cas koj thiaj nrhiav tau ib tug poj niam zoo li tus ne, cas zoo nkauj luaj ntxim nyiam luaj li, pob tw los su ua dua nqi nqib xwb, zoo puag zoo hnia luaj ne. Cas kuv nrog lawv tus txiv tos luaj ne, lawv tus txiv tos mas haib li no, hais lus zoo rau lawv tus poj niam ua dab tsi mas sib pab pes nroos ne. Kuv ntshaw ib tug txiv li lawv tus tos. Tab sis koj tus ntawm koj ib sab koj ras tsis txog, koj tsis hlub tus ntawm koj ib sab, koj tsuas xav tus ntawm koj ib sab no tsis zoo npaum lawv tus, tab sis yog koj txoj hmoo koj sawm tus ntawd xwb. Tus ntawm koj ib sab no tsis zoo nkauj npaum lawv tus, tiam sis koj txoj hmoo tsuas sawm tus ntawd xwb, koj nrog yuav tus ntawd nej tsis muaj mob muaj nkeeg. Tiam sis koj mus tau tus zoo li lawv tus tod na, koj yuav nrhiav ntev mas tau los koj nrhiav xyov puas tau, koj txoj hmoo tsis sawm, koj tau tus zoo li lawv tus ntawd na, xyov nws puas hlub koj. Thaum nws los siv koj ces nyiaj los nws los dag koj ib ntus xwb, ces koj ntshaw haj yam yuav siab tshaj thaum koj yuav koj tus. Koj lub siab ntsws haj yam yuav mob tshaj thaum koj yuav koj tus txwj nkawm. Yog koj thev, koj ua npaum li koj mus ntshaw lawv tus tod, koj lub siab xav npaum li ntawd, thiab koj ua npaum li koj mus pab koj cov phooj ywg, nim no quav yeeb quav tshuaj rau qaib sib ncaws, mus nuv ntses, mus yos hav zoov, koj nrog lawv heev npaum ntawd, yog koj los ua no rau koj tus txwj tus nkawm, koj muab lub sij hawm ntawd los ua rau koj tsev neeg, koj me tub me nyuam thiab koj los tus txwj nkawm thiab koj los pab koj tsev neeg npaum li koj nrog koj cov phooj ywg mus tso qaib sib ncaws thiab mus nuv ntses thiab mus yos hav zoov, mus lawm tsheej hnub tuag tsis tau ib tug nas, mus tsheej hli tuag tsis tau ib tug mos lwj. Koj muab koj cov roj thiab koj lub sij hawm los mus siv npaum li ntawd rau koj cov phooj ywg, thiab los mus nrhiav ib tug neeg uas koj ntshaw es yuav los hloov koj tus txwj nkawm los hloov koj tus txiv na. Yog koj siv koj lub sij hawm mus pov tseg ntau npaum ntawd rau koj tus txwj nkawm tus ntawm koj ib sab na, tej zaum koj tus txwj nkawm twb tsis muaj ntshav siab ntshav qab zib, twb tsis tuag tes tuag taw thiab tej zaum koj twb tsis yog tus vwm na. Tej zaum koj raum twb tsis tuag, koj twb tsis tau lim ntshav li niaj hnub no na. Ces qhov no yog koj tsis txawj tswj koj tus kheej, koj tsis txawj lim koj tus kheej, koj tsis txawj filter koj tus kheej, koj thiaj muaj txoj kev nyuaj siab npaum no. Puas yog? Ua neej nyob ntiaj teb no yog koj tsis txawj lim koj tus kheej, koj tsis txawj tswj koj tus kheej, koj tsis txawj lim txoj kev phem tawm, ces txoj kev phem ntau thiab ntau, muaj khib nyiab thiab muaj khib nyiab ces koj kawg tuag tes tuag taw, raum kawg tuag ces koj kawg nyob laub. Thaum koj nyob laub lawm koj mus tsis tau nrog koj tus txiv, tsis tau nrog koj tus txwj nkawm, koj tus txiv mus nrhiav noj nrhiav haus mus kiab khwv ntev zog los txog ces koj tias koj mob ces yog nws mus ntsib nws cov qub hluas nkauj, ces koj twb mob los koj tseem hais lus phem ces nws tsis xav los tu koj lawm. Koj twb mob lawm los koj tseem cem nws ces nws mus nws tsis xav los lawm thiab lawm. Nws txog tod ces nws mus tau pem nws kaj siab ces nws tsis los ces koj tias, ntshe kuv mob es koj mus ntsib koj cov qub hluas nkauj cov qub poj nrauj thiab kuv mob lawm es koj mus ntsib koj cov qub hluas nraug koj thiaj mus tab laj koj mus ntev luaj koj thiaj tsis los. Tab sis koj tsis paub tias koj tus txwj nkawm twb nyuaj siab npaum li cas rau koj hais tias koj mob nws tu koj, koj nrog tsis tau nws ua ke thiab koj pab tsis tau nws lawm, ib qho ob qho los yog nws, sib hnyav los yog nws xwb, me tub me nyuam los yog nws. Koj tsis to taub. Thaum koj tseem zoo log koj dab tsi rau koj tus txwj nkawm? Koj mus nrog phooj ywg tso qaib sib ncaws lawm tsheej ob peb hnub koj tsis los tsev, poj niam hu koj tseem chim. Koj nrog phooj ywg mus yos hav zoov nqaij noj tsis tas, koj mus nrog lawv mus laij mos lwj laij tua nas tua noog puag hav zoov puag hav dej nqaij ntses noj tsis tas. Koj mus siv sij hawm nkim nrog koj cov phooj ywg mas mus qw los vaj vaj puag tom tej hav thuv tej hav dej. Tab sis tom tsev koj poj niam me nyuam ntxhov pem, me nyuam mas toob kas koj, koj poj niam mas nyob tom tsev nyuaj siab paub tsib tug me nyuam tu tsis tas npaum, npaj tsis yeej npaum, lub neej ntxhov pem hnyo tom tsev koj tsis los, koj mus nyob pem hav dej qw vas nrog koj cov phooj ywg haus npias, nrog koj cov phooj ywg haus xas haus yeeb lawm, nrog koj cov phooj ywg mus nyob pem hav thuv lawm. Nqaij tab laj noj tsis tas, nqaij hauv freezer twb tsis tau kev ntim, koj mam siv lauj zias koj lub sij hawm nrog phooj ywg mus tua nas tua noog yos hav dej thiab mus laij toj roob hauv pes, thiab mus tham hluas nkauj mus Nplog teb, mus Thaib teb. Tiam sis koj tawm plaws tod mas koj mus lom zem kawg nkaus, tab sis koj tom tsev mas ntxhov pem hnyo li. Koj poj niam mas peem tsis yeej, koj tus txiv mas peem tsis yeej li, tab sis koj mus hauv loj hauv laib nrog koj cov phooj ywg poj nrauj poj ntsuam mas lawv mas mus tom npos mus haus cawv mas mus qw los vaj vab mas mus qaug mas mus khawm yuam kev lawv tej txiv mus khawm yuam kev lawv tej tub lawm. Tab sis koj cov txiv tub nyob tom tsev mas lub neej ntxhov siab hnyo, koj tsis los pab tsis los nrog lawv ua tsis los nrog lawv lim dej num, tsis los cawm lawv li. Koj tus poj niam nyob tom tsev mas plaub tsib tug me nyuam mas ua dab tsi ua tsis yeej mas ntxuav kiag tus tso plhuav tus no nyem, ntxuav kiag tus ua mov tus noj tus no nyem xwb mas koj poj niam mas nyob hauv tsev mas khwv, tseem khwv tshaj ib tug neeg ua txog hauj lwm. Tiam sis koj mas nrog phooj ywg mus nuv ntses muaj sij hawm nrog phooj ywg mus laij hav dej thiab mus tua nas tua noog thiab mus tham poj nrauj poj ntsuam thiab koj muaj sij hawm npaj nyiaj yuav pib nyob mus Nplog teb xwb. Ces koj yog ib tug poj niam tus txiv neej zoo li no ces thaum koj ntshav siab ntshav qab zib koj tes taw caws ces koj tus txwj nkawm twb tu siab rau koj txaus ces koj ho los nyob laub koj ho mus tsis tau lawm, koj nti tsis tau ces koj tias cas tsis tu kuv, cas tsis hlub kuv, yog kuv poj niam yog kuv tus txiv cas tsis hlub kuv, tiam sis koj twb tsim koj tus txwj nkawm txaus lawm. Ces thaum koj twb yuav tuag koj twb mus tsis tau qhov twg koj mam los nrog koj tus txwj nkawm nyob ces koj tus txwj nkawm lub siab lub ntsws twb khov roj tas, twb khov aij tas, khov pob zeb tas, twb tu siab txaus rau koj, twb mob txaus ces koj tus txwj nkawm tsis xav tu koj lawm. Ces koj ho yog hais tias koj tus txwj nkawm cas siab phem tsis hlub koj, paub zoo no mas koj txhob mob li ntawd mas koj yeej mus yuav lwm tus los hloov nws, koj txhob tuag tes tuag taw xwb nyob laub mas koj yeej mus nrhiav lwm tus muab koj poj niam los muab koj tus txiv nrauj. Tab sis thaum koj tes taw zoo los koj dab tsi rau koj lub neej, koj dab tsi rau koj tus txwj nkawm, koj tsim koj tus txwj nkawm dab tsi, koj puas paub? Es thaum koj yuav tuag no ces koj mam los cem mam los ib liam hais tias koj tus txwj nkawm tsis hlub koj, tab sis thaum koj du lug koj tes taw du dais koj khov kho, koj dab tsi rau koj tus kheej? Koj nrhiav txhua yam kev kaj siab los rau koj xwb. Koj yeej tsis hlub koj tus txwj nkawm, koj yeej tsis xav txog tias koj tus txwj nkawm xav tau kev pab ntawm koj, xav tau kev hlub ntawm koj, xav tau kev cawm ntawm koj. Koj ua txhua yam los txhawm rau koj tus kheej xwb, tus tom tsev mob yuav tuag koj tsis quav ntsej li, cov me tub me nyuam quaj zig qees tom tej hla kev tsheb twb yuav muab luam, koj yeej tsis quav ntsej li, koj nrhiav kev kaj siab rau koj xwb. Es thaum koj twb yuav tuag koj mam los nrog koj tus txiv nyob, koj twb yuav tuag koj mam los nyob, koj twb nyob hauv lub laub koj mam los zaum lub sofa, koj mam los hais tias koj niam tu kuv, koj niam ua qhov no kuv noj, tab sis koj twb tsim koj tus poj niam txaus, koj tus poj niam twb tsis xav hlub koj lawm. Tuag tsis tau lam nrog koj nyob xwb, lam ua me nyuam niam me nyuam txiv xwb, koj twb tsim nws txaus lawm. Es yog li no na, thaum koj twb zoo li no lawm es koj mam los hais tias cas koj tus txiv tsis hlub koj, koj tus poj niam tsis hlub koj, thaum koj cuv plaws koj ua dab tsi txhaum rau koj tus txwj nkawm, thiaj rov qab los xav koj tus kheej. Nws yog li no na, peb qhov ntshav siab ntshav qab zib thiab neeg muaj mob no yog los ntawm txoj kev hlub, los ntawm kev txwj nkawm, los ntawm qhov neeg tsim neeg, neeg ua rau neeg, neeg siab phem rau neeg. Cov neeg feem coob nyob sab nraud na yog koj muaj nyiaj na, lawv tham koj mas lawv ntshaw koj pob nyiaj mas lawv ua txoj ua zoo rau koj tshaj koj tus txiv ua rau koj, lawv ua zoo rau koj tshaj koj tus txwj nkawm ua rau koj, lawv ua zoo rau koj tshaj koj tus poj niam ua rau koj. Ces koj nchuav nyiaj tsis nco qab khuv xim, koj nrog lawv ua si mas